22 ноябрь психолог көне. Күңел сәламәтлеге айрыса пандемия шарттарында мөһим психик иммунитетты булдыру турында һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Мистахиддин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы, педагогика фәннәре кандидаты Лилия Халикова. Лилия Эштанова, һаумыгыз. Һаумыгыз. Һеҙҙе һөнәри байрамығыҙ менән беренсенән ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Һәм календарҙа психолог көнө булдырылыуы ул был һөнәрҙең нитеклем бүген йәмғиәтебеҙгә мөһим икәнлегенә ишара, шулаймы? Әлбиттә, сыныпта бүгенге көндә был һөнәри байрамдың булыуы, ул был гомумән һөнәрҙең, был белгестәрҙең гомумән йәмғиәттә тоткан әһәмиәтен күрһәтә. 1994 елда 22 ноябрьдә инде психологтар съезы үтә, Рәсәй психологтары, һәм был көн дәүләт кимәлендә махсус рәвештә билдәләнмәһә, психологтар быны билдәләй. Һәм әйтергә кәрәк, бuna гомумән кешенең һаулыгында психик һаулык, психологик һаулык бүгенге көндә зур әһәмият, зур роль уйнай. Чөнки күп кенә факторлар тәэсир итә бит инде. Һәм бүгенге көндә психология фәне гомумән практика мәсьәләләрдә, практикала тормышта булган проблемаларҙы фәнни нигеҙҙә хәл итергә ярҙам итә. Гомумән күп кенә ишеткәнебеҙ бар. Теге яки был сирҙең сәбәбе стресс тибеҙ. Стресс инде ул психологик термин, шулай бит? Әлбиттә, был мына әйтергә кәрәк, психологик һаулык, психик һаулык менән бәйле. Үҙен стресстан арындыра белеү. Әгәр дә инде ул стресстан, депрессиянан үҙен кеше арындыра алмаһа, улай да булыуы мөмкин. Гомумән белгестәргә мөрәҗәғәт итеү мотлаҡ. Был белгестәргә мөрәҗәғәт итеү мәҙәнилеге лә булдырылырға тейеш. Бармы бүген ул беҙҙә? Дөйөм алғанда, бүгөнгөндә белгестәргә мөрәҗәғәт итеү мәҙәнилеге юҡ дип әйтеп булмай. Ләкин ул үҫеш өҫтөндә һәм йәш быуын вәкилдәренә шул ваҡытта, ғөмүмән бөтә төрлө быуын вәкилдәренә был турала һөйләргә мөрәжәғәт. Әгәр ҙә мына мәҫәлән, ул психик яҡтан, шәхес яғынан өлгөргәнлектән дә күрһәткесе. Әгәр дә кеше үҙенең хәл торошон аңлап, эмоцияларын аңлап, һәм уны үҙе хәл итә ала икән, был бик һәйбәт күренеш. Ләкин ул үҙе генә ул мәсьәләләрҙе хәл итә алмай икән, ул мөрәжәғәт итергә тейеш. Әгәр ҙә уның, мәсәлән, балаһында ниндәйҙер күрһәткестәр, кәйефе оҙаҡ юҡ, агрессия күренештәре бар икән, яки үҙ-үҙенә бикләнеү бар икән, һәм башҡа күрһәткестәр бар икән, былар билдәле генә күрһәткестәр бит инде. Белгескә мөрәжәғәт итеү, психологка мөрәжәғәт итеү, неврологка, психотерапевтка мөрәжәғәт итеү бер дә уңайһыҙ нәмә түгел, һәм учетҡа ҡуйыу, ниндәй нәмәләрҙәндер ҡурҡырға ярамай. Сөнки физик һаулыҡ күренеп тора бит инде берәй ер ауыртһа. Белгескә ҡарап мөрәжәғәт итеп һөйләшеү, ул цивилизацияның күрһәткесе. Бына бүген кемдәргә күберәк психологик ярҙам кәрәк? Арҡаһы һынағанмаған йәш быуынғамы, әллә бына бүгенге һанлы дәүергә яраҡлаша алмаған өлкән быуынғамы? Бына алда әйтеп кителгән менән бәйләп, тағы ла әйтергәрәк, был инде кешенең өлгөргәнлегенән, шәхес яҡтан тулайым булыу менән бәйле. Бына шул уҡ йәш быуын вәкилдәренә лә кәрәк, сөнки бөгөн күп кенә факторҙар, белгестәрҙең әйтеүенсә, мәҫәлән, балаларҙың психик яҡтан, эмоциональ яҡтан проблемаларының күбәйеү, агрессия күренештәренең күбәйеүе, шулай конфликттарҙың күбәйеүе, һәм уларҙы дөрөҫ итеп хәл итә белмәү, шул күрһәткестәр бар бит инде. Шуның өсөн ғөмүмән балаларға йәш кенә саҡтан, бала ғына саҡтан башҡа кешеләргә, әгәр ҙә һинең проблемаң бар икән, проблема тураһында һөйләп, мөрәжәғәт итергә, өйрәтергә кәрәк. Был мына бөгөн ата-әсәләрҙең бурысы шул тип әйтергә лә кәрәк. Әлбиттә, ул бурыстарының береһе. Әгәр ҙә өлкән кешеләргә инде әйтергә кәрәк, өлкән кешеләрҙең дә проблемаһы булырға мөмкин, һәм ул мына ниндәйҙер берәй ситуация, хәл торош үҙгәрҙе, хәҙер кеше аптырап ҡала бит инде. Шул ғына ябай ғына миҫал, пенсияға сыҡты икән кеше бит, һәм ғөмүмән активлыҡ кәмей бит инде.
инде. Ләкин был соракта бит ул стресста кисерергә мөмкин, депрессиягә төшеп китергә мөмкин, үзен кирәкһез дип тоерга ла мөмкин. Ләкин бит бик катмарлы кыен була икән, мөрәҗәгать итәргә кирәк. Был бер дә уңайһыз, безнең халыкта ла әзрәк бик халынмаган ул. Ләкин без бит инде глобальләшү процессларында, цивилизованный тормышта яшәйбез, шуның өчен ул тик кенә үзара һөйләшеп кенә кайбер мәсьәләләрне хәл итеп булмай. Бына һез әйттегез, үзара һөйләшеп тегез сынапта кайбер кешеләр өчен иң якын психолог ул якын тугандары, атаһы, әсәһе һәм туган тумасаһы. Шулай да кемгә еңелрәк бына эс бавырыңды бушату, якын кешеңәме, әллә бөтенләй таныш булмаган психологкамы? Монда әйтергә кирәк, гомумән менә минең яраткан укытучым әйтә торгайны, һинең булырга тиеш шундый кешеләрең, менә һине аңлай торган, һин төнге 2-лә барып инһәң дә, улар һине аңлаһындар. Шундый кешеләр булуы бик кирәк. Һәм ата-әсәләргә лә, монда мин әдрәк кенә басым яһарга теләйм инде, нисек бар баланы шулай кабул итәләр, бала куркмаясак, хәүефләнмәясәк. Чөнки бүгенге көндә баланан ниндидер күп кенә өметтәр, ул минең ярдәмсым, ул минең өмитем дип карайдар, һәм балага кайбердә бөтә өметтәрне лә аклап бөтә алмай. Әгәр дә 3 ала икән, 2 ала икән, насар билдә ала икән, һин 2 алһаң да, һин 3 алһаң да, мин һине яратасакмын. Ләкин миңа кыен булуы мөмкин, мин борсылуым мөмкин. Монда гомумән махсус рәвештә шул үзен аңларлык кешеләр булырга тиеш баланың. Менә бу беренче һезнең һорауга җавап. Икенче, әйтергә кирәк, кайбердә бит инде ата-әсә якын булһала, үзеңдеке булһала, баланың бит үзенең дә серләре мөмкин булырга мөмкин, әгәр дә без балаларда алһак инде. Монда инде ул башка кешегә белгескә мөрәҗәгать итү, белгескә һөйләү, бәлки икенче төрлерәк тә булыр. Әсәй урынында, атай урынында, һәм улар һин тормышта тугандан белә, һәм ул әсәй статусында, атай статусында, хәтта ул психолог булып эшләгән әсәй булһа, ул әсәй статусында. Ләкин шул вакытта әйтергә кирәк, менә бер тәҗрибәне әйткем килә, психолог роботтар булдырырга булгандар инде, һәм күп булдыргандар да, бу мисалды миңа бер белгес килтергән, һәм унда күп кенә балалар ынтылгандар психолог роботка һөйләргә. Менә бу һәйбәт күренеш түгел, чөнки кешегә кеше кирәк. Кеше балалар тимәк ысын кешеләргә бик үзе турында һөйләргә асылып итмәй. Монда бик Пермдә бит инде бик катмарлы хәл булды, һәм ул егеттең менә бу котышкыш хәлдә оештырган егеттең әсәһеннән һорайдар бит инде, егет нинди дип, мала улыгыз, ул бит бик һәйбәт фикердәр әйтә. Бундай очракларда сынапта яхшы яктан гына кылкырлайлар ул балаларны, тыныс, ипле. Унан гына ла түгел, монда ул да бар, монда иһә контакт булмау турында. Үзара контакт. Ягъни әсә балаһын белмәгән. Был турала мин генә әйтмәйм, был турала Рәсәй белгечләре лә бүгенге көнгә ул уга гына хас түгел, был хәлгә гомумән контакт булмавы хас. Тагыла бына бер проблема килеп сыга улай булгас. Психологка мөрәҗәгать итү мәдәнияте үсешә икән, бүген тимәк кеше якындары белән һөйләшмәй, нимәләр булһа, һәрвакыт психологка йөгерә. Был да бит ниндидер икенче бер сик, шулай бит. Саманнан тыш психолог колы булып берү әлбиттә бер икенче сик. Шул вакытта ысынлап та компетентлы психолог ул мөхитте яхшыртырга тырыша. Шул үзенә мөрәҗәгать иткән баламы, гомумән клиент дип әйтергә кирәк инде, ул асык аралашырга өйрәнергә тиеш. Үзенең якындары менән дә, әгәр дә ул ысынлап та компетентлы психолог булса. Компетентлы психолог дигәс, бу осракта без коучтарда, төрле тренингтарда, онлайн дәресләрдә һәм башкаларда иткә төшермәенсә үтә алмайбыз. Бына уларга һәм карашыгыз нисек, файдаһы бармы уларның? Тагыла басым яһарга кирәк, әгәр дә улар компетентлы булһа, профессионал булһа, һәм улар кулланган алымдар, төрле формалар, эш формалары, эш төрләре, улар фәнгә нигезләнгән булһа. Кызганычка каршы, менә иң беренче яһәттә без укытканда ла һөйләйбез инде, хәүефһез булырга тиеш. Әгәр дә ул ниндидер хәүеф менән бәйле икән, артабан улың менән ул килеп сыккан хәүефтәр менән эшләй алмайгыз икән, хатта һәйбәт кенә алымдар булһа, һезнең үзегезнең профессионаллыгы итмәй икән, андай кешенең күңеленә инергә ярамай, тармар итергә ярамай кешенең күңелен.
Шуның өчен бүгенге көндә менә әйтергә кирәк, психологтар төрле бит инде тырнак астындагы психологтар да күбәеп китте, кызганычка каршы, шаманмы, онда кемдер, һәм улар менә психологка уларга барһалар, бит инде тылсым, ниндидер тылсымлы таяк менән генә тормыш үзгәреп китә дип уйлыйлар. Ягъни бер тапкыр психологка бараң да бөтен проблемалар юкка сыга түгел. Әлбиттә, гомумән алганда психолог менән эшләгәндә, дип әйтергә кирәк, клиент үз өстендә эшләй. Үз өстендә бер көндә генә яһәт кенә һин бит инде ниндидер бер мәдәнилегең формалашкан, тормыш кыйммәтләрең формалашкан бага. Ул елдар буена формалаша һәм бер генә сынаптар күрешеп һөйләшүдән бөтенләй үзгәреп китә түгел. Бына шундый зур матур факультетта итәкләһегез, психологтар әзерләнә. Бына студенттар, абитуриенттар һеҙгә нинди өметтәр менән килә һәм аҙаҡтан уларҙың фекерҙәре үзгәрәме был фән тураһында? Әлбиттә, психология фәне ҡыҙыҡ һәм уларға ҡыҙыҡһыныу мына эмоциональ яҡтан уларҙы ҡыҙыҡһындыра. Артабан уҡый башлағас, улар аңлайҙар, ул фән, ул бик етди фән бит инде. Айырыуса мында Күңел медицинаһы. Күңел медицинаһы дип әйтергә лә була. Мында айырыуса мына магистрҙар мотивацияһы көслө була инде, сөнки улар өлкәнерәк, улар аңлап киләләр. Ҡайһы берәүҙәре үҙ проблемалары аша килә, ҡайһы берәүҙәре яҡындарының проблемаһы аша килә. Шуның өсөн ғөмүмән психологияға дөйөм алғанда, именно психология ҡыҙыҡ булғанға киләләр алар. Тағы ла әйтеп китергә кәрәк, факультетка ҡағылғас, мына бөгөн бит баяғы психология менән бәйле көн, һөнәри байрам, беҙҙең республикала ысынлап та бик ҙур ғалимдар ҙа булды һәм ҡыҙғанысҡа китеп барҙылар инде был донъянан. Ғалим Әхмәт Зәки улы Рәхимов. Ул, мәҫәлән, үҙенең яҙыуҙары, тикшеренеүҙәре, эҙләнеүҙәре, төрлө эксперименттары менән ғөмүмән ғалим бит инде алдан бара, күҙ аллай белә. Мына бөгөнгө көндә мәктәп стандарттары, уҡыу стандарттарында булған нәмәләрҙе ул шунда уҡ илек үк һөйләгән. Мына креативлыҡ, ижади ҡараш, ғөмүмән мәсьәләләрҙе хәл итеү, төрлө яҡтан ул бит инде башланғыс класста, башланғыс синиф балалары менән нисек эшләргә кәрәк, уҡытҡанда психологияға таянып. Шулай уҡ әйтеп китергәрәк беҙҙең билдәле Вадим Фатхевич Сафин бит инде. Ул ғаилә институты өсөн күп кенә яҙған бит инде. Шулай уҡ кеше үҙен танып белһен өсөн һәм үҙенең тормошона хужа була белһен өсөн шул юҫыҡта күп кенә нәмәләр эшләгән кеше. Һәм уларҙы әйтергә кәрәк, беҙ алар менән ысынлап та ғорурлана алабыҙ һәм ошо һөнәри байрамда уларҙы иҫкә алып китергәрәк. Ысынлап та ҙур тос өлөш индергәндәр улар. Һәм бөгөн һеҙҙең факультетта улар ҡалдырған традицияларға таянып, республика өсөн кәрәкле белгестәр әҙерләп сығара, дип әйтһәк була. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Уңыштар теләйбеҙ һәм тағы ла бер тапҡыр һөнәри байрамығыҙ менән ҡотлайбыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Мифтахетдин Аҡулла исемендәге Башҡы дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы, педагогика фәндәре кандидаты Лилия Халикова менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау сәләмәт булығыҙ.